Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa adama naf'a bi ulumihi wa ulumikum fid dharain amin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-aziz al-alim radhiyallahu anni wa ankum an jami'al muslimin qala radhiyallahu an. Dan adab yang ke-9 dari 10 adab Jumat. Apabila selesai daripada sembahyang Jumat, maka sunat ia membaca Fatihah 7 kali. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Langsung Al-Fatihah. Dalam mantas salam pada Al-Fatihah. Dan qul huwallahu ahad 7 kali. Dan qul a'udzu birabbil falaq 7 kali. Dan qul a'udzu birabbin nas 7 kali dahulu daripada berkata-kata. Jadi sebelum bapandiran baca dulu Fatihah 4 orang bahari madahkan Fatihah 4. Fatihah 4 orang bahari madahkan. Fatihah 4 itu maksudnya qul Fatihah 7 kali, qul 7 kali. Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Al-mu'awwidzatain itu ya qul a'udzu birabbil falaq wa birabbin nas. Sebelum berkata-kata. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, faqat ruwiya an ba'di salafi anna man fa'alahu usima minal jum'ati wa kana hirzan lahu minasyaitani. Artinya maka sesungguhnya kata Imam Ghazali telah diriwayatkan daripada setengah ulama yang dahulu-dahulu. Artinya ada ulama-ulama dahulu memadahkan bahwasanya barang siapa mengerjakan yang demikian itu, Fatihah 7 macam tadi, Fatihah 4 tadi, niscaya dipeliharakan daripada segala kejahatan. Nah, kalau sudah kalimatnya segala, berarti kejahatan yang kecil ataupun kejahatan yang besar. Dipelihara Allah Ta'ala kita membaca berkat membaca itu tadi. Fatihah 7 kali, Qul 7 kali, Qul Birabbil falaq 7 kali, Qul a'udzu birabbin nas 7 kali, dipelihara Allah Ta'ala daripada segala kejahatan dan daripada mara bahaya. Nah, bahaya apa aja toh? Bahaya dunia, bahaya akhirat. Bahaya itu kan ada dua, ada dunia, ada akhirat. Ibarat bepergian jauh daripada kecelakaan, ibarat di rumah jauh daripada kemalingan, ibarat hati jauh daripada sifat-sifat yang tidak baik, sifat jelek, sifat yang 10 hari itu kan ada 10 mahmudah, ada 10 madhmumah, ada madhmumah, ada mahmudah, ada 10 sifat baik, ada 10 sifat jahat yang ada di dalam hati. Nah, itu daripada Jumat yang pertama Allah Ta'ala menjagakan hingga Jumat yang kedua, berarti semingguan tuh cita pai dipelihara Allah Ta'ala daripada segala mara bahaya dan daripada segala kejahatan-kejahatan, dan adalah memelihara akan ya Allah baginya daripada syaitan pulang. 3 macam mengamatana, mana syaitan terpelihara kita daripada syaitan, yang kedua daripada mara bahaya dunia akhirat, yang ketiga segala kejahatan. Segala kejahatan itu berarti kejahatan zahir maupun batin gitu kan maksudnya itu lah. Nah, zahir batin, zahir itu ya macam itu sudah tahu ya kita ngaran zahir, batin nih tahu aja juga kita sebahagian di antaranya dengki, riya, sum'ah, ujub, sombong, bakhil, sahih, hubbud dunya, apa-apa lagi itu kawannya dalam hidayatus salikin. Nah, bagus sih dia selekian tadi ingat-ingat akan. Habis sudah tak? Nah, gitu bang tak? Nantinya nang fadilahnya nih. Pertama, orang yang membaca Fatihah 7 kali, Qul huwallahu 7 kali, Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, Qul a'udzu birabbin nas 7 kali, dipelihara Allah Ta'ala daripada segala kejahatan, kemudian dipelihara Allah Ta'ala daripada segala mara bahaya, dan yang ketiga dipelihara Allah Ta'ala daripada syaitan-syaitan berkat membaca Fatihah 4 tadi selama semingguan. Allah Ta'ala memelihara. Enakan baca pulang Jumat Dudi.
Jangan nang wiritan seperti sembahyang biasa. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Nah, itu lain. Itu kada khusus Jumat, itu sembahyang 5 waktu. Dan sunat pula membaca kemudian daripada sembahyang Jumat itu, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Yakni seyugianya dibaca doa ini 3 kali. 3 kali membacanya. Namun dalam kitab Murakil Ubudiyah atau Bidayatul Hidayah itu 4 kali. Di sini 3 kali. Jadi terserah kita, hanya nak 3 boleh, nak 4 pun boleh. Cuma rubah nang intang aghnina tu narai kena. Aghnina tu bang sabuteng nanti rubah. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina. Amun inya jadi imam. Mun suranganan aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika amman an haramika wa bifadlika amman siwak. 7 kali jawabannya 3 kali lah, 3 kali. Allahumma ya Allah ya Ghani ya Zat yang maha kaya, ya Hamid Zat yang maha segala puji, ya Mubdi Zat yang awal, ya Mu'id ya Rahim, ya Wadud, aghnini, kayakanlah akan diku. Aghnini, kayakan olehmu ya Allah akan daku, bihalalika, dengan yang halal, daripada meninggalkan segala yang haram. Jadi nang halal kaya, nang haram tad kadada. Wa bifadlika amman siwak, dan daripada keutamaanmu daripada sesuatu selain engkau, kayakan daripada selain engkau. Jadi tenang, kita kada mau mengeluh, kada mau mengeluh hati. Ianya tenang kaya tuh hati. Berapa kali tadi membacanya? 3 kali. Ya 3 kali lah. Di sini dalam kitab sini 3 kali. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, ia nukil daripada ulama yang dahulu-dahulu, man dawama ala hadzal du'ai aghnahu Allah an khalqihi wa razaqahu min haitsu la yahtasibu. Barang siapa mengekalkan atas membaca doa ini, niscaya mengayakan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada makhluknya Allah, dan memberi rezeki ya Allah akan dia orang yang terus menerus membaca doa tadi daripada sekira-kira tiada dapat dikira-kiranya. Nah, rezeki itu datang kada dikira-kira berkat mendawamkan membaca Allahumma ya Ghani ya Hamid 3 kali setiap Jumat. Nah, Jumat aja bang. Dan dengan tiada diusahainya pulang, kada berusaha, ada aja dapat rezeki. Tiba-tiba ampeh sakit kepala, kada beobatan. Tiba-tiba ampeh sakit gigi, kan rezeki juga tuh. Tiba-tiba nyaman kita itu dalam kehidupan sehari-hari. Nah, rezeki juga toh. Ngaran rezeki ini kan bermacam-macam, kada tunggal duit aja bang. Nah, dibaca Aisyah 3 kali. Dan lagi sabda Nabi SAW, ala u'allimuka kalimatin law kana 'alaika mithlu jabali sabirin dinan adahullahu anka didainan, bacaannya lah, kada dinan kada. Ala u'allimuka kalimatin law kana 'alaika mithlu jabali sabirin dainan adahullahu anka. Apa? Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Nah, di baris ya yang mana kada bebaris, nyaman kana dibaca, diulangi di rumah. Nang intang situ toh, ikfini Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Allahumma kfini bihalalika an haramik
wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Nah, intang situ tuh mulai dibarisi. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini atau waghnini bi fadlika amman siwaka. Dibaca nih. Hendaklah ya Nabi, ma'anwi sahabat, hendaklah aku ajarkan akan dikau beberapa kalimat yang engkau baca jikalau ada atasmu itu hutang. Nah, menikah hutang ya Nabi, hendaklah aku ajarkan bacaan. Hutangnya pulang seperti bukit sabir. Kada sedikitan hutang banyak benar. Jujuran nya kada lunas belum. Sekalipun niscaya membayar Allah Ta'ala akan hutangmu itu dengan berkat membaca kalimat doa itu daripadamu. Nah, mana doanya tadi? Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Yang di atas tadi kan sama aja juga, cuman di situ ada papadah sebelumnya. Ala u'allimuka kalimatin tadi. Alaika mislu jabali sabirin dainan adahullah anka. Nah, ingat situ tak. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Ada dipadahakan di sini berapa membacanya? Jadi sekali aja deh. Tidak apa dipadahakan. Adakah kayaknya? Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Demikianlah yang meriwayatkan akan hadis ini oleh Imam Turmuzi atau Tirmizi. Ada yang membaca Turmuzi, ada yang membaca Tirmizi. Dan Imam Ahmad bin Hanbal daripada Sayyidina Ali ibni Abi Thalib radhiyallahu anhu. Wah, diambil dari Rasulullah juga berarti. Dan menyebutkan oleh Imam Ad-Damiri di dalam Syarah Minhaj akan hadis ini ia nukil daripada Syekh Abi Thalib Al-Maki yang mengarang kitab Qutul Qulub. Demikian lagi ia nukil daripada Allamah Ibnu Abi Saif. Nah, di sini nih ada nih. Man qala hadzal du'a ujar hiden yaumal jum'ati sab'ina marratan. Nah, ada lam tamdi alaihi jum'atani hatta yastaghniya, atau bagus dibaca hatta yustaghni, hatta yustaghna, boleh juga nangka itu bacanya. Barang siapa membaca doa ini pada hari Jumat 70 kali. Nah, 70 kali lah sab'inan tadi. Sab'ina marratan, 70 kali. Niscaya tiada lalu atasnya 2 Jumat hingga jadi kaya ia. Nah, kaya 70 kali setiap Jumat membacanya. Malam kah, siang kah, yang penting Jumat. Apa bacaannya tadi? Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 70 kali setiap hari Jumat. Allahumma kfini ya Allah, cukupkanlah akan daku dengan yang halal daripada engkau. An haramik, meninggalkan daripada nang haram yang datangnya juga dari engkau. Wa aghnini bifadlika, dan kayakan olehmu ya Allah akan aku bifadlika dengan karuniamu amman siwaka, meninggalkan daripada orang yang selain engkau. Nah, jadi amun kita kaya merasa hati daripada segala makhluk, maka kita kada mudah mengadu-ngadu atau mengeluh. Nah, kada mengeluh kita lawan orang karena kita merasa kaya ya sudah. Allahumma fini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. 70 kali
Bacanya ngan lambat. Kayak aku tadi bacanya bisa 2 jam ya talah. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwa. Bibinian membacanya imbah zuhur atau sebelum zuhur. Nah, itu bibinian. Lalakian membacanya juga nang bagus sesudah sholat Jumat atau sebelum sholat Jumat atau malam Jumat, karena mulai Kamis patang imbah asar ujar Siti Aisyah radhiyallahu anha sampai imbah asar hari Jumat itu siapa aja yang berdoa tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa aja yang berdoa seharian samalaman full mulai hari Kamis timbah asar, siapa aja yang berdoa, siapa aja yang meminta, siapa aja yang berhajat lawan Allah taala dikabulkan Allah taala. Cuman bentuk yang kabulnya itu umpamanya selama ini kita kada nyaman dengan keadaan, bisa dinyamanakan Allah taala hati kita. Barangkali kabulnya itu bisa aja dengan cara mengayakan hati. Ya, hati merasa kaya inilah yang paling ngalih, yang paling susah. Karena orang kalau di banyak berisi harta aja kadang-kadang masih kurang. Tapi kalau sudah hati merasa syukur dengan apa yang diberikan Allah Ta'ala melewati qanaahnya, maka orang itu nyaman hatinya. Ada orang bahari itu duduk di Muhalawang Pak Jiga Parai. Orang bahari duduk di Muhalawang. Kada mengikuti tasbih kadanya. Kada dalam mengikuti tasbih. Allah umpamanya membaca selawat kah, atau membaca la ilaha illallah kah, membaca subhanallah kah, membaca Allahu akbar kah, membaca nang apakah? Kada. Duduk aja di Muhalawang seorang wali nih. Cuman inya di hatinya itu selalu berdoa kepada Allah Ta'ala. Bila melihat orang bujang mudahan jinya orang nang bujang itu ancap kawin. Bila melihat orang susah mudahan sugih. Bila melihat orang garing mudahan sehat, berdoa aja nya gawiannya. Bila melihat pulang orang nang kasusahan mudahan nyaman. Ada wali nang kayak itu. Kada lalu inya membaca nang apa-apa batasbih kada. Cuma mendoakan aja sesuai dengan keadaan yang dilihatnya itu. Umpamanya orang tuh urusan mudahan lancar urusannya. Kayak itu hatinya. Kawakah kita orang kayak itu mudahan nih kawalah. Mudahan kawa kita juga mendoakan orang nih. Nya kadang alih ada mendoakan orang tuh di hati ha. Kada tahu juga orang amun umpamanya kita di bemuntung mendoakan bisa sarik orang. Kayak paharatnya aja orang kan amun dimuntung kada ada yang mendengarnya juga orang. Bila orang tuh umpamanya uyuh mudahan sigar. Mun orang tuh kada berduit mudahan berduit. Mun orang tuh umpamanya apa ngarannya nih keuyuhan bagawi mudahan kada keuyuhan lagi. Artinya tuh turunnya itu cukup aja imbah nang sembahyang subuh kira pukul 7 sampai jam 11 atau dari jam 1 sampai jam 5. Nah, kada nang siang malam dah. Begawian. Pokoknya doa bang orang bahari nang wali Allah Ta'ala ini sampai meninggal hidup nang kayak itu aja mendoakan orang panggawian. Mun orang tuh hendak mati mudahan jinya beriman matinya pulang nih. Jadi doanya tuh selalu baik lawan siapapun walaupun itu musuh. Munnya bermusuh mudahan musuh itu nyampeh manusia aku. Nah, itu loh kok. Agim tuh baik benar hatinya. Agim Kiai Haji Abdullah Hakim Nastiar. Sampai diberi cincin oleh Abah Sukumpul, berarti kan mantap orang tuh berarti. Nah jadi tadi kada sawat 2 Jumaat jadi sugihakan Allah Ta'ala. Nah Allahumma fini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Malam Jumat mulai. Selamat juga dong 70 kali itu 10 menit lah paling lawas. Paling lawas itulah 10 menit. Jadi nang halal dibanyakakan Allah Ta'ala, nang haram kada lalu. Nah, kita ini meningkat nang halal saja, walau banyak haramnya jangan ada. Nah, jangan ada nang haram masuk ke dalam rumah kita. Karena bila ada nang haram masuk ke dalam rumah kita, 1000 kali sehari berdoa kada kabul juga. Karena ada lagi di dalam rumah itu nang haram, baik pakaian,
tempat atau makanan atau minuman ada nang hal haram, maka ribuan kali sehari berdoa kada kabul juga. Jadi dibersihkan, ujar guru Bahit, cari bukan amalan kita nih nang disuruh benar hati dulu dibersihkan ujihdin. Udah. Kita ulang tadi. Barang siapa membaca doa ini pada hari Jumat 70 kali, niscaya tiada lalu atasnya 2 Jumat hingga jadi kaya. Nah, malakan aja lagi nih. Jumat nih. Sok Jumat lo kok. Sok Kamis berarti Jumatnya, malakan aja lagi. Anda punya doanya, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika man siwak. Kayak itu pengriwayatnya di sini. Ada aku sarian nang ku amalkan nang setiap hari Jumat, Allahumma aghnini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramik. Aku nang kayak itu bacaannya. Ada aku merubah lagi kayaknya. Mun mangka ini anu pulang karena salah pulang. Cuma riwayat yang di dalam hadis ini, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak, handap benar. Han, amalkan. Amalkan rugi kita kadang amalkan ini. Berduduk kita sejam belajar gini aja, sakalnya kadang amalkan rugi benar. Al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa diamalkan seperti pohon yang rindang tapi tidak berbuah. Untuk apa kita punya pohon kalau tidak berbuah? Lanjut. Demikian disebutkan akan segala riwayat ini oleh Syekh Abdul Qadir Al-Faqihi di dalam syarah Bidayatul Hidayah. Nah, ya kata Bidayatul Hidayah Imam Ghazali itu. Dan sunat engkau sembahyangkan kemudian daripada sembahyang fardu Jumat itu 4 rakaat, yang 2 rakaat sunat muakkad dan yang 2 rakaat itu sunat ghairu muakkad pada fuqaha, atau engkau sembahyangkan 6 rakaat sekaliannya itu sunat muakkad pada ahlu as-sufi. Jadi aku ingat masih di Pemangkih Bang lah, itu pengenang anu yang kita melihat terkesan lah orang mengamalkan ilmunya. Jadi la ilaha illallah imbah azan. Nah, imbah azan toh 2 rakaat salam, imbah tuh 2 rakaat pulang salam, berarti 4 rakaat orang gawi. Nah, kayaknya imbah sembahyang Jumat pulang selesai doa dan sebagainya 2 rakaat pulang tak qabliyahnya 2 rakaat, qabliyahnya 2 rakaat jumlahnya 4, kemudian ba'diyahnya 2 rakaat 4. Mun kada 4 rakaat orang sana tuh kada mau lagi nya masyarakat dahulu. Nah, tradisi itu hanya ada di daerah orang fuqaha. Jadi 4 ini itu menurut para fuqaha. Kalau menurut ahli sufi 6 rakaat pulang. Nah, orang tasawuf inya memang ibadahnya menggenjang. Kalau orang fuqaha ini tak kurang pada tasawuf. Nah, itu aja lah. Jadi amun orang lambat masyarakat kita gawe ya pulang 2 rakaat. Ini nang masyarakat serajin menjangangi pulang bila habis itu ya udah masyarakat muslimin ya habis lah. Ada sawat lagi kan gawe 2 rakaatnya. Kesempatan kita tuh ibadah hari Jumat tuh. Hidup sekali aja anu uja wali. Iyalah, wali mudah kan hidup sekali aja loh. Udah 2 kali. Kemudian lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, faqat ruwiya Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da jum'ati rak'ataini. Wa ruwiya Abu Hurairah radhiyallahu anhu arba'an. Wa ruwiya ala Aliyu wa Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhum 6
sittan wal kullu sahihun fi ahwalin mukhtalifatin wal akmalu afdalu. Maka sesungguhnya telah meriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi SAW adalah Nabi sembahyang kemudian daripada Jumat 2 rakaat. Dan meriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu adalah Nabi SAW sembahyang kemudian daripada Jumat 4 rakaat. Dan meriwayatkan oleh Sayyidina Ali dan Sayyidina Abdullah ibnu Abbas sepupu Hiden radhiyallahu anhum adalah Nabi SAW sembahyang kemudian daripada Jumat itu 6 rakaat. Nah, ada sahabat yang melihat Nabi imbah Jumat itu 2, ada yang 4, ada yang 6. Nah, jadi riwayatnya ini banyak. Jadi nang kayak kita di sini berarti menurut saya siapa tadi? Menurut riwayat daripada riwayat Sayyidina Abdullah meriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu kemudian daripada 4 rakaat. Nah, jadi nang 2 rakaat itu riwayat Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar bin Khattab. Hidin melihat Nabi itu 2 rakaat aja sembahyang. Tapi kita ulangi lah. Sesungguhnya telah meriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi SAW ia sembahyang kemudian daripada Jumat 2 rakaat. Nah, jadi yang kita nang kayak kita di sini berarti riwayat daripada Ibnu Abdullah bin Umar. Cuman nang orang nang 2 takut nih, tapi kan maka 2 rakaatnya yang gawe aku umpatan dari aja kata ini riwayatnya Abdullah bin Umar. Nah, jadi kita tahu nang meriwayatkan nang kayak ini ganal panar pahalanya. Jadi orang beramal tahu lawan kada tahu itu jauh amal pahalanya. Kalau nang kada tahu ini bahkan seikitannya pahalanya. Kalau orang yang tahu ganal panar pahalanya. Jadi berbeda antara tahu dengan nang kada tahu. Kalau riwayatnya Abu Hurairah 4 rakaat. Kalau riwayatnya siapa nang seikung tadi? Siapa nang seikung tadi? Abdullah bin Abbas. Jadi ada Abdullah bin Umar, ada Abu Hurairah, ada lagi Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini sepupu Nabi. Jadi Abdullah bin Abbas 4. Jadi menurut kita lah himmatnya Nabi itu terkadang 2 rakaat sembahyang imbah Jumat, kadang 4, terkadang lagi 6. Nah, jadi sahabat ini kan macam-macam meriwayatkan, ada yang melihat 2, ada yang melihat 4, ada yang melihat 6. Munnya 6 kan Abdullah juga, tapi Abdullah bin Abbas. Kalau ini Abu Hurairah 4 melihat. Munnya Abdullah bin Umar tahu 2. Nah, terserah kita aja 4 siapa. Yang jelas kita ada imamnya di atas sudah. Kalau kita begawi-gawi itu. Jangan kada ada imamnya, mungkin ada imamnya ngapain digawe? Nya kan nang boleh kada belajar nang kada berguru nih aja membaca sholawat lawan Quran. Sholawat lawan Quran. Kalau zikir berguru maka mang kada berguru. Bisa sasat kena la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lalu datang, hai Tuhan ya. Nah, jampai aku nih aja. Perasaannya nya kada ada yang membimbing. Amun selawat Nabi yang bimbing. Amun Quran bang, nah Quran itu langsung juga dari Allah Ta'ala. Quran langsung dari Allah Ta'ala. Kalau selawat Nabi yang bimbing, Quran Allah Ta'ala yang bimbing. Kalau inya zikir bang, nah ini wajib kita itu berguru kalau hendak membaca tariqat samaniyah kah, tariqatnya qadariyah kah, nah, baiat ayah Ali Bahari. Ini siapa lagi yang bayat di tongkal tahu lagi? Siapa wahina di tongkal yang bayat nakdin lah? Mengasuh berarti guru hakim lah. Hakim berarti lah nakdin. Mursyid berarti sidin lah. Mursyid itu berarti. Adab yang ke-10 lagi habis yang terakhir. Sunat kemudian daripada sembahyang Jumat itu mengakalkan duduk di dalam masjid hingga sembahyang asar. Ada bubulikan. Sunat tokomnya lah. Katakan tuh sunat. Maka jika ia duduk hingga sembahyang maghrib, maka yaitu terlebih afdal pulang. 6 jam berarti.
Mbah Jumat tuh kada bulik sampai ke asar, mbah asar kada bebulikan pulang sampai ke maghrib. Nah, ini sunat hukumnya, kita dengarkanlah sunat hukumnya. Wajib kan aja. Sunat. Kayaknya ada kecualinya pulang tadi jong. Kata Imam Al-Ghazali, ia nukil daripada ulama yang dahulu, man shallal asra fil jami'i kana lahu sawabul haji wa man shallal maghriba falahu sawabu hajjin wa umratin. Barang siapa sembahyang asar di dalam masjid tempat sembahyang Jumat, maka adalah baginya pahala haji. Nah, barang siapa sembahyang asar di dalam masjid tempat sembahyang Jumat, maka adalah baginya pahala haji. Hari Jumat nih kita asar di masjid, itu pahala haji tepatnya. Ya itu kayaknya orang banyak takajutan, itu kayaknya pas mati. Bahaji kada suah, bumrah kada suah, tapi pahalanya ada. Nah, rupanya orang ini suah sembahyang asar di masjid sekali. Sembahyang asar dapatnya pahala haji. Nah, dapat pahala haji. Kemudian, dan barang siapa sembahyang maghrib, yakni berjamaah, maka adalah baginya pahala satu haji dan umroh. Sampai ke maghrib. Nah itu. Dan sunat pada ketika duduk di dalam masjid, ia niat i'tikaf dan masyghul ia dengan zikir. Jadi kalau di masjid itu beriktikaf, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala, sahajaku i'tikaf pada ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Katakan bila kita duduk di masjid itu jangan kada ingat berniat. Innamal a'malu binniat. Amalan itu berniat. Bilanya kada berniat kada berpahala. Nah, makan 2 piring makan tapi kada sing niatan, cuman membaca bismillahirrahmanirrahim aja tapi kada berniat, kada ada pahalanya. Di bidang makan, di bismillahnya dapat pahala, tapi makannya tuh kada berpahala. Coba kalau berniat, aku niat dengan makan ini untuk menguatkan badan supaya dapat ibadah, baik wajib atau sunat. Nah, ganalah pahalanya. 2 pahalanya dapat. Pahala hundang galahnya ada nang wajib, pahala hundang batunya ada pulang nang sunat. Karena berniat makan. Batu minum pulang, aku niat minum supaya kuat badan dalam ibadah kepada Allah. Ibadah ada 2, ada wajib ada sunat. Kemudian ibadah ada 2 pulang, ada hablum minallah, ada hablum minan nas. Nah, kita aja membagi-bagi lagi situ. Pokoknya berniat berait, berniat jaguring, berniat aku niat guring supaya bangun subuh. Nah, imbah sembahyang subuh pulang berniat pulang, ya aku niat, ya Allah aku berniat pulang kaina sembahyang asar pulang. Imbah asar berniat pulang kaina aku sembahyang maghrib pulang. Imbah maghrib berniat pulang aku sembahyang isya pulang. Imbah isya karena berniat pulang aku sembahyang subuh. Terus saja berniat nang kaito. Jangan kada berniat. Jadi sepanjangan itu kita berpahala aja antara sembahyang ke sembahyang sebutingnya. Ngan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai doa kada ingat berniat rugi. Nah, jadi keseharian kita tuh kada dipenuhi dengan pahala. Kita nih meningkat dipenuhi dengan pahala. Apalagi sudah tuha-tuhaan ini banyak yang mencari pahala aja lagi. Jangan lagi banyak yang mencari duit, mencari pahala dibanyak kan bakalan matian ibaratan nah. Kemudian dan sunat dapat lagi membaca Quran pulang di masjid tadi dan mengucap selawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan memikirkan di dalam ayat Allah Ta'ala amunnya bisa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Memikirkan kita Alhamdulillahi Rabbil Alamin sehari wajib mengucapkan 17 kali. Berarti aku ini diwajibkan bersyukur kepada Allah Ta'ala. Wajib loh kalau kita membaca Alhamdulillah terus sehari 17 kali. Iyalah. Nah, kita kadang membaca 17 kali sehari berarti ada yang tertinggal sembahyang. Kemudian yang kedua, sehari semalam itu wajib kita membaca syahadat 5 kali. 2 kali nang sunat. Jadi jumlah 9 kali. Jadi syahadat tuh hari-hari kita mengucapkan wajib. Yang tanda orang Islam kan membaca 2 kali. 2 kalimah asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini hendak nikah deres wah. Nang wajibnya tak tinggal, nang wajibnya tuh ya nang di waktu sembahyang itu bersyahadat. Nah, karena rukun Islam ada 5. 1, membaca 2 kalimat syahadat. Berapa kali sehari wajib membaca 2 kalimat syahadat? 5 kali. Sunatnya 4, berarti jumlahnya 9. Kan tanda orang Islam tuh membaca 2 kalimat syahadat. Nah, itu tadi membacanya tuh di rukun sembahyang. Ya kan sembahyang tuh ada rukun, ada syarat. Ada syarat, ada rukun. Rukun sembahyang ada berapa, Le? 14. Salah ya, 14 rukun sembahyang. Anu syarat bintu ah. Iza apa tadi dalam usul fikih? Izan tafal syartu intafal masyrutu. Apabila syarat kada ada, maka nang disyarati pulang kada sah, tatulak juga. Syarat sembahyang, napa syarat sembahyang? Bos, napa bos syarat sembahyang, bos? Bada puteng syarat sembahyang. Kita hari-hari sembahyang usai. Nah, Bang Ahmad berapa syarat sembahyang? Ingat lagi ya? 13 lah. Pak Haji Gepar berapa syarat sembahyang? Nah, ingat juga. 13 itu rukun. Ini syarat. Ayo, nah siapa nah syarat? Sita berapa syarat sembahyang? Ingat juga lagi syarat sembahyang apa nih? Nah, alim berataan tanda yang kuat menjawab nek. Alim berataan lah kan jawab bang. Sama pelajaran kita tentang ibadah nih. Syarat sembahyang tuh bersih awak daripada hadas dan najis. Ili. Nah, sudah disambat hanya ingat kita bersih apa badan dan dari hadas dan najis, hadas besar dan hadas kecil. Ingat akan nek syarat sembahyang nomor 2. Syarat sembahyang ninto adalah bersih pakaian. Nomor 3 bersih tempat. Yalah, tempat, pakaian, dan awak tadi. Kemudian masuk waktu. Iyalah, kalau masuk waktu ada sah sembahyang. Yang juhur jam 11 sah lah. Hen lah, iyalah. Jam 11 tadi orang sampai juhur. Udah, ya pengen ada mengkodok. Nah, boleh aja jam berapa kah? Kemudian menghadap kiblat. Nah, kiblatnya kayak itu tadi lah. Itu tadi kan kalau urusan nih kiblatnya. Itu syaratnya. Jadi bila ini syarat, nah syarat itu sebelum bagawi. Kalau rukun itu di dalam gawian. Nah, rukun itu di dalam gawian, di dalam sembahyang itu namanya rukun. Ya kan ada syarat, ada rukun, ada sunat, ada makruh, ada pembatal sembahyang. Ngatakan nek, nah ngatakan. Anak batakon, berapa syarat sembahyang mbah? Ya 7 je nambah. Napa bah maka 7 aja syarat sembahyang sesuaikan dengan jumlah hari ujian abah. Ahad sanayan Selasa Rabu sama balik pintar. Nah, jadi itu tadi lah haji sama pahala apa tadi? Pahala haji umrah. Apa tadi? Memikirkan di dalam ayat Allah Ta'ala Alhamdulillahi Rabbil Alamin 17 kali sehari. Alhamdulillah 17 kali. Nang wajib, nang sunat terserah. Dan syukur bagi Allah Ta'ala atas taufiknya Allah Ta'ala dan hidayahnya Allah Ta'ala. Taufik kawa kita mengamalkan ilmu jelas. Kalau hidayah kita duduk di pengajian hidayah dengarannya. Ada juga nang hidayah tentang kayak ini nah. Mana anja? Aku hendak pengajian. Jadi nang batakun tadi berucap aja di hati. Maja nyaman bagusnya nya tuh kemajian aku hendak hakayana juga. Nah, cita-cita hendak itu sudah hidayah. Itu hidayah dengarannya tuh. Jadi disyukuri tadi taufiknya Allah dan hidayahnya Allah pada berbuat taat itu.
dan takut akan Allah Ta'ala daripada taksirnya pada berbuat ibadah. Kadang kita ini tak khilaf ibadah, ada hendak badalakas, dan taat dan muraqabah. Muraqabah ini jah mun bahasa orang nang nyaman benar dimengerti adalah kita seakan-akan diintai oleh Allah. Jadi apa aja kegiatan kita tuh diintai Allah Ta'ala. Jadi mun ada orang nama intai intelijen nih, maka kita tidak ada pandang-pandang kalau hendak beramal beribadat. Mau dilihat orang kah atau kada dilihat orang kah, tetap aja nya muraqabah. Bagus ibadahnya itu. Muraqabah dengan hatinya, yakni hadir hatinya kepada Allah Ta'ala hingga sampai kepada sembahyang asar atau hingga sampai sembahyang maghrib. Berarti seharian pola di masjid mumpung Jumat. Dan seyogianya jangan ia berkata-kata di dalam masjid itu dengan perkataan dunia, karena berkata-kata dunia di masjid hukumnya haram. Dan perkataan yang sia-sia jangan juga di masjid, hukumnya haram. Sabda Nabi SAW, ya'ti 'alan nasi zamanun yakunu hadisuhum fi masajidihim amra dunyahum laisa lillahi fihim hajatun fala tujalisuhum. Lagi akan datang atas manusia zaman, yakni akhir zaman, adalah bercerita-cerita dintulah. Mereka itu di dalam segala masjid, mereka itu akan pekerjaan dunia mereka itu, padahal tiada bagi Allah Ta'ala pada mereka itu hajat. Kada perlu uja Tuhan berkisah dunia, berkisah berdagang, berkisah bakabun, berkisah begaul, kada boleh di masjid, haram hukumnya. Maka jangan kamu berhimpun duduk dengan mereka itu mun ada nang berkisah-kisah. Maka jikalau tiada aman ia duduk di dalam masjid itu daripada ria, mamanya asar ria nih di masjid sampai ke asar sampai ke maghrib pada bebulikan yang membinasakan akan amalnya itu, atau takut ia akan masuk pada berhabar-habar yang membawa kepada yang haram dan sia-sia, dan yang sia-sia, maka yang terlebih abdal bahwa ia pulang boleh kerja ke rumahnya. Nah, boleh kerja ke rumah mengaduna sia-sia di masjid, berdadawas di masjid kayaknya mampacang apakah ada orang sana yang lah kalau tahan pulang kayaknya. Padahal ia menyebut zikrullah Ta'ala dan memikir akan ayat Allah Ta'ala, dan syukur ia bagi Allah Ta'ala atas taufiknya Allah Ta'ala dan hidayahnya itu. Dan takut ia akan Allah Ta'ala sebab taksirnya pada berbuat ibadah kepadanya Allah, dan muraqabah akan Allah Ta'ala dengan hatinya hingga maghrib, supaya jangan luput akan dia segala waktu yang fadilah itu. Nah, waktu yang fadilah itu ya tadi Jumaat. Wallahu alam. Kemudian paslon fi bayanil adabi wa sunanil lati ya'ummu jami'an nahari. Nah, ini pulang untuk pembahasan kita. Ini suatu pasal pada menyatakan segala adab dan segala sunat yang melengkapi pada segala hari Jumat itu, yaitu 7 perkara melengkapi. Yang pertama, sayogianya hendaklah hadir pada majelis orang yang mengajar ilmu yang memberi pada manfaat pada pagi-pagi hari Jumat itu. Banyak orang yang buka pengajian pagi Jumat nih. Bila hari Jumat tuh banyak orang buka pengajian hari di di Martapura. Cuma rata-rata di situ lah orang buka pengajian nih, kada setiap mbah subuh pengajian, mbah subuh pengajian. Enak pulang di kampung anu ada pulang pengajian, di kampung anu ada pulang pengajian, jalan anu ada pulang pengajian. Nyaman kita tinggal menolakin, lagi tinggal membawa kitab. Di mana-mana ada pengajian. Nah, di mana-mana ada pengajian, cuman pengajiannya tuh imbah maghrib lawan imbah sembahyang subuh. Cuma hari-hari, nya kada lewat kada ngajam pehane lagi. Hari-hari. Nah, hari-hari. Ada aja. Nah, jadi kita ini disuruh pulang seugianya hendak hadir pada majlis orang yang mengajar ilmu yang memberi pada manfaat pada pagi-pagi hari Jumat itu.
Atau kemudian daripada sembahyang Jumat. Nah, imbas sembahyang Jumat ada pengajian tuh laki. Atau kemudian daripada sembahyang asar, imbas asar ada pulang pengajian. Baik yang didatangin into daripada begadang di masjid. Ya kan kisahnya tadi di masjid itu mulai subuh sampai maghrib. Kada beinjak. Tapi ada orang pengajian. Nah, baguslah pengajian. Mun ada orang buka pengajian. Nah, imbas subuh nih Jumat pengajian ada. Nah, bagus manulakin into. Atau imbas sampai yang Jumat ada orang pengajian bagus lakin into. Atau imbas asar ada orang pengajian, nah datangi aja, hukumnya wajib. Bila ilmu yang diajarkan orang tersebut atau ulama tersebut itu yang memberi manfaat. Nah, kalau ilmunya tidak memberi manfaat, kada usah bagus di masjid aja. Ini kisahnya ilmu yang memberi manfaat, ilmu yang dapat digunakan. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wala tahduru fi majami'il khalqi wala majalisil qisas bal majlisul ilmi syarifin nafi' wa huwa allazi yazidu fi khawfika wa yanqusu min raghbatika fid dunya fa kullu ilmin la yad'uka minad dunya ilal akhirah fal jahlu a'udzu 'alaika minhu wa asta'idu billah min ilmin la yanfa. Pulang nih bagus bungol mujahidin daripada mengaji nang kada bermanfaat. Dan jangan engkau hadir di dalam masjid jami'. Di masjid ada orang pengajian, akan perhimpunan orang yang mengajar ilmu yang tiada memberi manfaat, ilmu-ilmu yang tidak berguna di dalam akhirat. Di masjid jualah ada pengajiannya. Pengajian apa nih toh? Dan jangan engkau hadir pada perhimpunan orang yang duduk berhikayat-hikayat, berkisah-kisah warak di masjid. Nah, jangan di kada manfaat lalu nih toh. Kisah kabun, kisah bertukang, kisah apa lagi? Kisah berdagang. Nah, ada memberi manfaat lalu ini. Nah, tinggalkan aja kalau ada nang kayak ini. Tetapi hadir engkau pada perhimpunan orang duduk mengajar ilmu yang memberi manfaat di dalam urusan akhirat, yaitu ilmu yang menambah takutmu kepada Allah Ta'ala. Jadi ilmu itu ada yang tambah gemar lawan dunia, ada ilmu itu yang bertambah takut lawan Allah Ta'ala. Jadi bila ada pengajian orang bakalan kita nih gemar terhadap dunia, tinggalkan aja. Bila kita bakalan takut lawan Allah Ta'ala, nah itulah majelis ilmu yang bermanfaat. Makanya ujar Imam Ghazali, carilah kawan yang memberikan petunjuk kepadamu. Jangan kau berkawan kepada orang yang akan menjerumuskanmu. Jadi mencari kawan tuh yang bisa menasihati kita. Jangan mencari kawan yang bisa menjerumuskan kita. Itu Imam Ghazali. Amun bakawan bacangan menjerumuskan kita, lebih baik kada bakawan sama sekali. Surangan aja lagi di rumah. Baca dalail, baca Quran, apa lagi? Baca zikir, baca sholawat, ya diam. Baca maulud, itu aja kawan kita lagi. Amun bakawan lawan orang ini pacang menjerumuskan ke kita. Nah, bila pepandiran tak ada kisah lagi. Kita usaha penggawian nang dipandir. Usaha tu kada dipandir gan juga tetap berjalan nanya. Usaha aja hari hancur hati kita dengan sebabnya memandirkan usaha tadi. Kadi dalalo di dalam sehari itu berkisah tentang masalah agama di dalalo. Nah ini orang kada usah dikawani. Karena usaha itu bisa aja orang berataan, ujar Imam Ghazali. Nah, jadi mun bakalan memberikan nasihat kepada kita, itulah kawan kita yang sejati sebetulnya. Walaupun orang yang kita kawani hanya satu ulama aja. Dan pulang mengurangkan daripada gemarmu kepada dunia. Tak kurang sedikit semenjak bakawan lawan hidin tuh aku kayak ini kada tapi kayak apa lagi aja urusan dunia nih begawi biasa aja kayak dahulu aja cuma kada lagi pandirnya lalap.
Bah, kalau soal bepandir pokoknya tahan 3 jam pandirnya deh. Ada tabas lagi kabun. Harus pandir aja. Parit kata kokot lagi, dagangan kata buka lagi, pandir aja. Maka tiap-tiap ilmu yang tiada meninggalkan akan dikau daripada gemar akan dunia kepada akhirat, maka jahil akan dia terlebih baik. Ulangan. Lebih baik bungol jahidin daripada bakawan lawan orang nang pacang membuat kita itu cinta terhadap dunia. Bagus bungol. Dengarannya bungol nang bagus. Ada juga bungol nang bagus deh. Jadi Imam Abdul Samadnya ada nang bungol nang bagus rupanya. Lebih baik bungol daripada bakawan lawan orang nang selalu bercerita dan bertambah cinta hati kita ini lawan dunia. Kan sakit hati pang kita lah kalau pandiran, apalagi kawan tuh banyak besi kabun, banyak besi usaha, kita kan tidak nama-nama usah minana. Apa kita kasihan lo kok. Nah, kasihan. Sakit pikiran. Dan terlebih banyak faidahnya nang si bungol tadi daripada bakawan lawan orang nang pacang mencinta akan dunia atasmu daripada mengetahui akan dia nang dunia-dunia nih. Maka engkau pinta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada ilmu yang tiada memberi manfaat itu. Jauhkan kita daripada ilmu yang tidak manfaat ini. Kita hendak bisi ilmu itu yang memberi manfaat. Baguna ilmu itu digunakan. Ya kan ini apa ngarannya ilmu ini ada dua. Ada wajib, ada sunat, sama amalan juga ada wajib, ada sunat, ada kesibukan lah. Kesibukan itu terbahagi dua. Ada kesibukan yang bekalan menjerumuskan atau mencelakakan kita. Ada juga kesibukan itu yang bekalan merugikan kita. Kenapa engkau tidak sholat? Jawabannya sibuk. Kenapa engkau tidak menuntut ilmu mengaji agama? Jawabannya sibuk. Kenapa engkau tidak ikut-ikutan di dalam acara selamatan? Jawabannya sibuk. Nah itu nang sunat. Jadi kesibukan itu ada yang mencelakakan, ada nang merugiakan. Kalau kesibukan meninggalkan nang wajib, kenapa kamu kada sampai yang Jumat? Jawabannya sih sibuk. Nah itu mencelakakan kita, nang kesibukan kita tadi. Jadi sekarang sibukkan nang kita yang matur kita kan nang matur sibuk. Jadi bagusnya tuh kita nang matur kesibukan. Nah, kenapa ikam ni kada manggawi nang sunat-sunat, kada sawat lagi membaca sholawat, kada sawat lagi berzikir, kada sawat lagi membaca Quran? Jawabannya sibuk. Nah, itu rugi. Rugi benar karena sunat itu keuntungan. Ya manusia nih dengan Allah Ta'ala ada dua. Ada yang dekat dengan Allah, ada yang dikasihi Allah Ta'ala. Nomor duanya, orang yang mengerjakan yang wajib-wajib itu orang dekat dengan Allah. Yang kedua, orang yang melakukan yang sunat-sunat ditambahnya daripada yang wajib tadi, itu orang dikasihi oleh Allah. Orang yang dekat dengan Allah belum tentu dikasihi oleh Allah. Sedangkan orang yang dikasih pasti orang itu dekat dengan Allah. Nah itu aja tuh. Kayak qabliyah, ba'diyah kita gawe bagamat-gamat. Amun kada bisa qabliyah ba'diyah ini karena alasannya aku banyak hutang lawan Allah Ta'ala, ganti lawan qadaan. Bisa aja lo kok. Nah, imbatu pulang soal kunut bila supan lawan kawan, tinggalkan aja kunutnya. Ketahuan kawan karena qadaan aja. Nah, jangan bakunut kayak itu aja. Imba sebelum sembahyang Isya 2 rakaat niatakan qadaan subuh. Kemudian sesudah Isya 2 rakaat niatakan pulang qadaan subuh. Usallinya sama aja, cuma jangan dibuat adaan. Adaan itu sunat aja. Sahaja aku sembahyang subuh 2 rakaat karena Allah Ta'ala sudah sembahyang aja lagi seperti biasa. Jangan dibuat lagi adaannya itu. Nah kayak orang aja, orang kada tahu kada bahkan kita sembahyang qadaan. Nah ini ganti daripada sembahyang qabliyah ba'diyah tadi karena bahari banyak banget tinggal sembahyang.
Amun sawat 5 tahun nangka ini gawian, berarti 5 tahun kita kada sembahyang subuh punah sudah sebelum mati. Nah kayaknya zuhur kayak itu pulang 4 rakaat. Dede no kada pacang maitung juga orang. Kalau maitihe perian kada orang maitu hitung. Nah sebelum zuhur 4 rakaat kita niatakan qadaan. Sesudah zuhur 4 rakaat pun kita niatakan qadaan juga. Aku nih pribadi terus terang aja lah banyak qadaan nang gawe dari mulai dahulu sampai wahini. Karena kita pernah mendengar cerita. Nah cerita seorang abid. Jadi abid ini selama 30 tahun dia mengqadha sembahyangnya. Kenapa si abid ini mengqadha sembahyang? Pada satu hari si Din ini belajar ilmu fikih. Akhirnya dalam ilmu fikih tadi diketahui bahwa sembahyang hidin itu samuan kadidanang sahnya menurut ilmu fikih. Karena kada sing ilmuwan bano. Ba amal sembahyang. Nah maka bukankah itulah salah aku tadi salah. Di dalam sembahyang 30 tahunnya tuh kadidana khusyuknya diqadha sidin. Cobalah. Ini mung kada khusyuk kadidana imaluhan lo kok. Han diqadha sidin. Apalagi mun bujur-bujur kita nih kada beilmu. Cara rokok bahari kada tahu. Cara sujud bahari kada tahu. Cara takbiratul ihram umpatan orang. Imbat pulang cara-cara berdoa umpatan orang. Sekali belajar ilmu nangka ini rupanya ilmunya berdoa nangka ini caranya. Maandak tangan nangka ini caranya. Kemudian lagi maandak batis nangka ini caranya. Bisa sekali belajar. Berarti nang tadahulu kada nang diterima Allah Ta'ala. Nah diqadai. Kau sampai wah ini emang qadha sembahyang jujur benar tak? Oh qadai kada tabah juga. Kita menganggap bahwa nang tak makanya bila inya asa sakitah lior kayak sembahyang duha, sembahyang isyraq itu kita gak biaya juga. Sembahyang hajat, sembahyang taubat tuh hari-hari. Jangan nang sembahyang taubat hari-hari, sembahyang mandi taubat hari-hari pulang. Asal mandi berniat ya Allah, nah aku niat mandi taubat. Nah, jadi mudahan bersih awak kita mandi taubat tadi. Jangan kada sing niatan mandi. Sanunuhan berniat imbah gawe nawaitu rab al hadisil akbari iya. Itu nang niat akan soalnya nang mandi biasa manang ada berniat sahaja aku mandi taubat nawaitul ghusla li taubati sunnatan lillahi ta'ala sahaja aku sembahyang sahaja aku mandi taubat sunnah karena Allah Ta'ala. Mandi taubat aja kita hari-hari. Mudahan kita ini diterima taubat Allah oleh Allah Ta'ala. Nah bila Allah Ta'ala menerima taubat kita, maka kehidupan kita tuh berubah pada biasanya. Mengilat pada tapi mau lagi, membuang-buang waktu kata tapi hendak lagi, batu pulang bepandir sia-sia kata tapi hendak lagi, kemudian penyarikan kurang. Nah, banyak kayaknya tanda-tanda taubat diterima tak? Bila gawiannya itu bagus pada biasanya tanda taubatnya diterima. Apabila ini gawiannya yang sesudahnya itu kata tapi bagus, nah itu tanda taubat kata diterima. Bagus benar kita sembahyang taubat. Batu berdoa pulang lawan Allah Ta'ala. Doanya kan ada di istighfar ya lah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Itu kan? Khalaqatani pian Tuhan yang menciptakan ulun. Wa ana abduka dan ulun ini adalah hamba. Nyatakanlah hamba kata boleh sombong lo kok. Wa ana ala ahdika wa'dika mastata'tu dan ulun ini berada di bawah garisan sampian ya Allah. Kada mampu ulun. Itulah di bawah garisan sampian kada mampu. Nah, Allah Ta'ala kan menggariskan kita nih dua, ada baik ada jahat, ada berbuat ada perintah, ada larangan. Mengaku aja kita lawan Allah Ta'ala. Ngaku. Suruhan pian banyak benar Tuhan naik aku kada mampu menggawe. Larangan pian Tuhan naik banyak juga kada mampu juga aku mahindari. Ya asa hendak aja juga kayak orang. Sekali aja. Sesekali ya laluan. Sesekali. Batu pulang apa lagi?
Mastatu a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aku berlindung daripada kejahatan yang telah aku perbuat lawan pian Tuhan. Aku nih berlindung Tuhan lawan sampian bila ada kejahatan-kejahatan yang kulakukan itu berlindung lawan pian. Berlindung lawan Allah Ta'ala. Abu'u bi ni'matika alayya. Ulun mengaku pulang Tuhan nikmat engkau tuh banyak engkau berikan lawan aku. Banyak kalau nikmat Allah Ta'ala. Bisa melihat, bisa mendengar, bisa berpandir, bisa bergerak, bisa bakami, bisa bahira, bisa bakantut, bisa makan, bisa minum, bisa olahraga. Banyak kalau nikmat Allah Ta'ala. Banyaklah orang yang kada kau makan lagi, banyak leh. Banyaklah orang yang kada kau melihat lagi, banyak leh. Banyaklah orang yang hah berat, banyak leh. Nah, adalah orang yang kada kau pandir lagi, ada. Adalah nang tangan kada kau digarakakan lagi, ada. Ada nang batis nang kada kau berjalan lagi, banyak. Adalah orang nang makan muntah, banyak. Cari rumah sakit. Lo kata peler jaya, cari jak rumah sakit. Nah, banyak benar abu ulaka bi ni'matika alayya. Ini sayyidul istighfar. Bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, dan ulun mengaku pulang Tuhanai dosa-dosaku sangat banyak. Faghfirli, ampuni dosaku Tuhan. Ampuni dosa-dosaku ya Allah. Fa innahu la yaghfirudz dzunub illa anta. Karena tidak ada yang mengampuni segala dosa-dosa kecuali engkau. Itu doanya sembahyang taubat. Nah malam nih kita sembahyang taubat na pukul 3 kah kayaknya bangun. Usalli sunnata taubati raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Kemudian sesudah Fatihah baca qul ya ayyuhal kafirun. Sujud, rukuk, sujud. Kemudian rakaat yang kedua baca Fatihah. Batu pulang baca qul huwallah. Emang adanya khusus ananya ayatnya. Qul ya ayyuhal kafirun. Ada astagfirullahnya. Cuma untuk nang pamula nih kita hendak sembahyang taubat nang itu jadi diam dahulu. Nah, nang itu jadi diam. Wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah. Ada nang itu bacaannya kan. Kalau kada hafal pulang kan nyaman-nyaman jam ada kan. Nah, jam 3 subuh bangun. Sholli sunnata taubati raka'ataini lillahi. Tapi aku juga banyak qadaan. Usolli sunnata subuh, usolli fardhu subuh raka'ataini qadaan lillahi ta'ala. Niatnya sembahyang, niat berdoanya karena berdoa sembahyang taubat. Nah, sesudah salam baca istighfar astagfirullahalazim. Nyar berdoa tadi Allahumma anta rabbi tadi. Engkau bisa juga bahasa Arabnya, bahasa aja ya Allah ulun mengaku banyak benar bisi dosa Tuhan. Jadi mun dosa ku lawan pian tolong ampuni. Amun dosa lawan sesama makhluk pian aja nang menanggung. Kenapa? Karena aku nih banyak benar bisi pergaulan. Banyak benar bisi pergaulan. Bila semakin banyak pergaulan maka semakin banyak pulang dosa. Nan kawan, lawan kuitan, lawan marina, lawan dangsanak, lawan tetangga. Banyak kalau bisi dosa kita kada kasandangan. Nah, tolong ya Allah sandangakan pian ampuniakan. Jam 3 dan angka itu. Nampak kami aja bangun. Bangun subuh bangun aja. Kok aja setiap jam 4 aja bangun. Mbak kami dari aja. Adalah kita membaca arti dalam hadis arba'in lah. Manitiskan banyu mata karena minta ampun lawan Allah Ta'ala lebih baik daripada beribadah berapa harta? 100 tahun. Yalah. 100 lebih tahunnya kalau kita ingat aku nah. Manitiskan air mata nih karena takutan lawan Allah Ta'ala saking banyaknya dosa. Itu lebih baik daripada beribadat tahunan. Kada gampang. Tapi ini tangis asli loh. Bukan tangis buaya, bukan. Ini ada juga tangis buaya. Bedakanlah buaya darat lawan buaya laut balain. Nah, sama tangis buaya ada juga. Orang hendak butang menangis tuh buaya. Ya lah samen lah. Masih gapar dah wae dia tang kita tah. Nya tokeh bang kaduanya nek. Nah, jadi tahu bila butang tangis-tangisan. Tuh yang ngarannya. Amun menangis nang suranganan tuh kata kawa diulah-ulah. Kalau ambil bawang priannya
Aduh, lain gitu. Ini bujur-bujur mengakui kita nih lawan Allah Ta'ala dosa. Maka orang yang mengakali istighfar dan sembahyang taubat, basugihan. Nyaman hidup. Itu aja nan cari nyaman hidup. Hidup tuh nyaman, tenang. Nah, kan dicari tuh hidup nyaman lawan udah nyaman, tenang pulang leh. Nah, ketenangan ini kada kawa dibeli-beli lawan uang. Seandainya ketenangan itu bisa dibeli dengan uang, maka semua orang pasti akan membeli ketenangan, yalah. Tapi karena ketenangan ini tidak bisa dibeli dengan uang, maka kita sendiri yang mencari ketenangan itu. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fata'limul ilmi fi hadzal yaumi wa ta'allumihi min afdalil qarabat wassalah afdal min majalisil qisas. Maka mengajar ilmu yang memberi manfaat dan belajar akan dia ilmu yang manfaat pada hari Jumat itu yaitu daripada yang terlebih afdal segala ibadah. Dan sembahyang sunat itu terlebih afdal daripada hadir pada majelis orang yang berhikayat-hikayat semata-mata. Ada pengajian Jumat kami di Subarang tuh di Parit 24 Citap manggil lah seleh. Mulai datang di Banjar sampai wahine ada saparai. Berapa tahun tak? Mulai tahun 2009. Pengen tahun 2025 berapa tahun dah, Le? 14 tahun lah. 16 tahun sudah kada suah parai setiap hari Jumat toh. Jumat. Itu tuh pangaji juga parai sih nongkot lambat toh. Kesini nenek. Karena kami kada suah parai di situ. Jadi asal Jumat ke Subarang pengajian pengajian yang dibaca tangga ibadah. Nah, apalagi syutingnya toh? Sifat 20 Usman Batawi. Nang ketiga tasawuf. Nah, tasawuf itu nang kita pilih misalnya apa? Nang tambihol lo pilih, boleh ulang pang bacanya. Gitu pang diulang-ulang. Guru aku mau nyuruh itu. Tidak tamat ulang jadi. Tidak tamat ulang. Hanang kayak tadi itu bagus kok diulang tangga ibadah. Takutnya syarat sembahyang kada ingat lagi kita kan. Mun kita ulang bisa ingat ulang biasa. Jadi ada orang nih belajaran hari Jumat lebih baik umpat belajaran itu. Dibuka aja apa cicari ya siapa ada orang nang pengajian hari Jumat itu pak ulangnya nah. Maka mengajar ilmu yang memberi manfaat guru berarti dan belajar akan dia pada hari Jumat itu yaitu terlebih daripada yang lebih afdal segala ibadah. Cuman maaf kata aja panglah nih, maaf benar nih. Kita ini hanya kan harus ada mualliman, muta'alliman, mustami'an, muhibban. Nah, muhibbannya ini nang susah dicari. Muhibban ini nang baulah majelis. Imbah tu nang manukarakan listriknya. Imbah tu nang mengadakan fasilitas yang ada di dalam majlis itu ngarannya muhibban. Itu nang susah dicari. Karena apabila ada yang si muhibban ini, maka si guru tadi mudah mengajarkan ilmunya. Tinggal duduk bacakan kitab selesai kan. Nah, cuma muhibban ini donator ini nang susah dicari. Kalaupun ada donator, lah pulang nih. Kada tasarwani atau kada tasambat ngarannya sarik pulang hiden ini nang alihnya nih urusannya ya nang ada kisah ada apa kisah na pak nang kada disambat ngaranku jakulop aku kada pecang lagi aku ambil duit masjid nih paksa orang menyambat si kulop Ibrahim wa Musa wa kulub ada kisah dulu kak kulop banyak benar menyumbang masjid Ibrahim ulan Musa ini panitia bener tukang catat nginto nang disambat benar aja imam protes kan bila Jumat tuh kisah itu pangayatnya sabihis ujungnya kan Ibrahim dan Musa ini jadi kaum tukang catat sedangkan si kulub ini donator terbesar ngarannya ada disambat
protesnya ujar mano ujar kulop mana kepala aku aja kada hendak lagi menyumbang. Kenapa garang? Karena saben Jumat ngaran ko kada sambat. Nah, amun disambat ngaran ko aku terus menyumbang. Amun kada sambat nah ada nih kan ko ambil. Nang kayu orang na jual lah. Nang kayu orang nang pel ada jual lah. Jadi berunding panitia kepala nih kayak apa caranya supaya si kulub ini arai. Jadi kata bapak aja, anu mama ya sambat aja, sambat. Jadi jangan sampai nang ada nih terbongkar bahasa. Nah sambat aja Ibrahim wa Musa wa kulub parainya. Kada jadi membongkar, boleh kolop kearayan. Orang batahan nih masih get. Kenapa maka batahan? Karena berulang sembahyangnya. Yang pertama kan sah kok. Nah, jadi bagus merayakan anu sembahyang asal jangan membongkar nang ada namun dibongkar ngalih banyak bener gawiannya pulang ulep uliknya karyan nyambet nang bini ngaran ku sambat umanya aja cuma tadi diberi syarat mengkisahnya tuh kan diberi syarat oleh si imam uja imam sekali aja lah ngaran kamu sambat ada apa yang penting ada ngaran ku sambat ya timbah tuh ada lagi seterusnya Musa elan Ibrahim pulang. Nah, cari donatur ini nang susah kita leh. Mustami'an ini nyaman aja. Nah, mustami'an nyaman, mu'aliman nyaman, kemudian pulang muta'alliman nyaman aja juga ada aja orang akan mendengarkan, orang akan babuku kitab. Tapi kalau sudah nang donatur, nah itu ngalih benar. Makanya orang-orang masih gitu saja diumumkan sebahagian. Ada juga nang kada, nya bagus diumumkan pada kada. Kecuali nang menyumbang ini kadeda minta napa-napa nah aku menyumbang aja kayak apa nih disambetakan kah kada sarana aja nya nah kada sarana amunnya amunnya dan disambetakan sambetakan atau nya kadeda napa-napa kadeda namanya nyambat nah itu kita umumkan bahwa si ano menyumbang sebesar Rp1.000 umumkan kenapa maka diumumkan nang 1.000 nito karena supaya nang lain mendengar umay aja 1.000 aja diumumkan berarti aku aja nang tadi 2.000 ada banyak orang nyumbang tak 2.000 1.000 2.000 1.000 2.000 1.000 amun nang 200 hanyar di semua lalu orang hancat jadi aku marah kada nyumbang aja amunnya nang 2.000 1.000 ini diumumkan orang tuh berbesar hati enggak ini jang kok menyumbang aja kayak enak diumumkan. Nah ya tenang setengah jam udah berdahulu si kaum sigit pengumuman apa banyak orang menyumbang 100 orang 100.000 100 kali pengumuman biasanya kan 50 hanya diumumkan padahal yang 1.000 2.000 itu kan umumkan juga amun orangnya kan tidak minta apa-apa kecuali inya si nang menjulung tadi itu bapadah kada sana diumumkan nah aja kayak mana umumkan depati mandak itu loh dipati harian. Nah, kotak amal aja. Kotak amal itu terbagi 3. Ada wakaf, ada infak, ada sedekah. Amun sedekah terserah. Ada di kampung tuh orang yang susah bantu boleh. Kalau infak area masjid aja. Nah, kaum, khatib, imam, bilal. Amun wakaf tuh khusus masjid aja. Yang hendak diberikan ke kaum, tamakan kepala masjid. Atau suka khatib mbah warung yang upi pang duit wakaf dimakan ada lawas sang gembung parot nah nama makan duit wakaf itu artinya terhenti tidak boleh dibawa kemana-mana buju-bujuan masjid makanya di masjid itu orang 3 saja wakaf infak dan sedekah ada kotaknya 3 wakaf ini jangan kadang juga nang memberi ini kada paham juga aku banyak aja bawa wakaf di masjid padahal antak aku tak sedekah nya kada tahu asalnya wakaf mana diumumkan tuh di masjid maunya nah ini wakaf ini infak ini sedekahnya akibat kada pengajian tadi panglah nah jadi ada pengajian di masjid tuh seharusnya jadi tahu infak sedekah wakaf ini hadiahnya yang kedua wallahu alam jadi amles